«Estos rancheros con sombrero pretenden detener a Francia», dijo el capitán con bigote encerado, palmoteando una casaca recién planchada. El brillo de sus botas parecía un espejo de la arrogancia. «Mire, mire esos machetes. ¿Eso llaman ejército?». La risa se mezcló con el olor dulce del vino derramado sobre una mesa de campaña, y el metal pulido de las bayonetas devolvió una luz blanquísima. «Desfilaremos por la ciudad antes del mediodía», murmuró un teniente, acomodándose los guantes blancos como quien se prepara para un baile. Nadie en ese círculo de orgullo olió la tierra mojada que cargaba siglos de respuestas. Nadie imaginó las manos que, lejos de la música marcial, hablaban con barro, pólvora y paciencia. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y lo haría en silencio, con las uñas llenas de tierra y la mirada fija. El viento trajo un polvo fino que manchó los paños. El ruido de un estandarte rozando una hebilla sonó como un aviso. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En un patio humilde, la cámara gira y los encuentra. Hombres de manos curtidas, jinetes con sombreros ladeados, rostros tensos que huelen a leña y sudor. Nadie habla en voz alta. El sonido es el de una cuerda apretada y el metal viejo que encaja a pura terquedad. Un fusil con madera astillada recarga sin prisa. Una mujer envuelve cartuchos en papel de periódico. Las letras manchan los dedos. El plomo brilla apagado. Un niño trae agua en una cubeta. El agua golpea el borde y deja un anillo de barro en la bota de su padre. Detrás de un muro, un hombre marca con tiza una ventana. Por ahí se va a abrir la trampa. La tierra huele a lluvia muy cerca y a pólvora vieja en la garganta. «Sin prisa, pero sin pausa», dice el mayor con voz baja, clavando estacas donde mañana alguien creía que iba a desfilar. Un caballo resopla. El vapor sale en nubes cortas. Un machete, recién afilado, corta una hebra de paja en el aire. La respiración se mide. El pulso no tiembla. Venían de ganar en otro continente, orgullosos de un paso perfecto y un uniforme que parecía sacado de un cuadro. Traían música, banderas sobrias y la idea de civilizar lo que llamaban desorden. Al frente, oficiales con acentos de salón indicaban rutas en un mapa limpio, sin manchas de lodo, como si la topografía obedeciera a las medallas. Pero este suelo no era una alfombra, era costra dura, piedra que se desmorona a capricho, calle que se estrecha de golpe y puerta que se cierra con barrotes. En las alturas, dos fuertes de piedra resguardaban una ciudad de ladrillo y calles empinadas. Loma fría, viento que corta las orejas, muros con troneras abiertas como ojos negros. Se acercaron con redobles pulcros. Al primer disparo, el humo les raspó la garganta y las botas. Impecables, se hundieron un dedo en la tierra blanda. La música se quebró en un golpe seco. Los mexicanos no gritaron triunfos, apretaron los dientes y sostuvieron la línea. El tambor repicó nervioso. Ya no marcaba desfile, marcaba miedo. El primer empuje vino como un abanico de bayonetas, plata contra piedra, y se estrelló en un muro que olía a cal húmeda y sudor de hombres que no ceden. Un capitán francés levantó el sable y gritó que abrieran paso. Del otro lado, una llamarada ensordeció a todos, y un trozo de madera chamuscada le golpeó el hombro. Volvió a intentarlo. Las botas comenzaron a patinar en lodo oscuro. La bayoneta dibujó un arco inútil. Los defensores, campesinos y artesanos con rostros quemados por el sol, recargaron a golpes de hombro y dentelladas de voluntad. «Ahora», dijo un sargento con camisa empapada, y el fuego cruzó la planicie en líneas sucias, no bonitas, pero mortales. El humo bajó como una manta áspera, quemaba los ojos
y pegaba la lengua al paladar. Un cornetín buscó un toque que rearmara el orgullo, y solo encontró ruido. La bandera francesa, que a la mañana parecía seda que mandaba, esa tarde se veía pesada, ajena, húmeda. Pidieron refuerzos, azotaron el suelo con órdenes y volvieron a subir. La colina no se movió, los hombres sí, pero no hacia atrás. «Es monte, no escalera», murmuró uno, acomodando el cañón entre dos piedras, apuntando por encima de un sombrero agujereado. Cayeron vientos de agua, y la pólvora se volvió densa, barrosa. En el filo de las bayonetas se coló un hilillo de sangre y agua mezcladas. No eran glorias, eran pasos cortos que pesaban el doble. Una mula, cargada con un cajón de munición, resbaló y golpeó contra una roca. El golpe seco retumbó como advertencia. Del lado mexicano, un general joven, con barba desordenada, levantó una mano y nadie preguntó por qué. «Fuego en línea», y después silencio, susurró. La ladera respondió como un acorde enojado. Los franceses, magníficos en papel, tropezaron con los nombres de estas piedras. La tarde se volvía negra en los bordes, olor a cartucho quemado en la nariz. Un mensajero llegó con botas encharcadas, el mapa arrugado en el pecho. El orgullo comenzó a pesarse en kilos y no en medallas. Cuando el humo se desvaneció un poco, ya no había risas de sobremesa ni comentarios de salón. Los guantes blancos tenían manchas oscuras, y el perfume caro se había mezclado con el amargo de la pólvora. Un oficial, incrédulo, miró su espada. Estaba rayada por piedras, no por otro acero noble. «Retrocedemos ordenadamente», dijo, y la palabra ordenadamente se disolvió al primer tropiezo. De la ciudad subió un rumor que no era de fiesta. Era el eco de una comunidad que no iba a ceder la puerta. Del lado mexicano, los nudillos de un muchacho se habían puesto blancos de tanto apretar la culata. «No retroceder», dijo, como si se lo dijera a sí mismo. Y no retrocedieron. La noche buscó silencio y encontró el latir lento de quienes se quedan. El amanecer siguiente los encontró con barro hasta la rodilla, pero en pie. Francia entendió que esas colinas no eran un pasillo. Empezó a pedir caminos por donde antes exigía. No bastó una derrota para bajar el mentón europeo. Regresaron con más hombres, con botas nuevas, con cañones bien aceitados que olían a aceite fresco y metal orgulloso. Hablaron de reorganizar, de limpiar la ruta, de poner orden en la montaña. Pero las montañas tenían dueño y no se vendían. Allá, donde una vereda se afila entre piedras y nopales, los jinetes chinacos clavaron estacas en charcos profundos para romper el ritmo de la caballería enemiga. En los matorrales, manos callosas ataron cuerdas en postes bajos, invisibles desde el lujo de la silla de montar. Las recuas que traían balas y pan perdieron la paciencia en zanjas cubiertas con hojas. Y en lo alto de un arroyo, alguien colocó un tronco mal cortado para que cayera cuando el último casco sonara. «Aguanten la respiración», dijo una voz sin galón dorado, con autoridad que pesaba porque conocía el suelo. El olor a resina fresca se coló entre los fusiles. La madera crujió con intención. Comenzó la guerra del pasito, de la esquina, del recodo. En Miahuatlán, un general mexicano con la mirada dura ordenó muñecos de paja con sombreros viejos y zarapes rotos. Los paró al frente como señuelos, bajo un sol seco que partía los labios. El enemigo, confiado, gastó plomo sobre la paja y el humo del engaño. Detrás, hombres verdaderos esperaban agazapados con la espalda pegada a troncos ásperos, los dedos manchados de carbón de fogón. Una corneta mexicana dio un toque breve, casi un susurro, y las lomas vomitaron jinetes por los flancos como cuchillos. El suelo vibró, cascos, gritos, metal pobre pero decidido.
La columna extranjera se quebró en medio de una polvareda que olía a cuero sudado y a miedo nuevo. En el centro, un cañón enemigo quedó atravesado como un mueble pesado en una puerta estrecha. Lo voltearon a pulso, con ligas de mecate y brazos de maíz. La primera descarga a boca de jarro fue una bofetada. Alguien soltó el primer «viva», ronco, sin adornos. El valle entero lo devolvió como trueno. Se replegaron hacia la Carbonera, seguros de que una línea más sobria bloquearía esa marea morena que no usaba instrucción de escuela. Allí encontraron ceniza en el suelo, bruma pegada a la nariz, y un viento que silbaba entre piedras negras, como si advirtiera. Los mexicanos, sin uniformes iguales, colocaron fusiles en troneras improvisadas con sacos de maíz vacíos. El maíz dejó un olor dulce que se mezcló con el amargo de la pólvora. Se oyeron 3 golpes secos en madera, señal para quemar la distancia. La primera carga extranjera se clavó en un laberinto de matorrales y peñas. Detrás, una llamarada guiada por manos firmes encendió retazos de pasto seco. No fue fuego para quemar hombres, fue humo para cegar a los que venían bonitos. Salieron del humo jinetes con reatas, y cada soga fue una trampa para desmontar soberbias. Botas elegantes se atascaron en grietas de roca. Cantimploras rodaron, abolladas, como campanas torpes. La retirada pidió gritos ordenados y solo obtuvo jadeos. A fuerza de golpes, comprendieron que la ruta no era recta. Empezaron a hablar de guarniciones, de puntos fuertes, de abastecimientos protegidos. Declararon plazas seguras y les pusieron nombres de manual. Fue entonces cuando los mineros bajaron de los cerros con lámparas en la frente, las manos negras de carbón y el corazón puesto donde siempre, en el centro del pecho. Sabían de túneles, de techos que gimen, de muros que se agrietan en silencio. Donde los europeos veían un edificio con fachada de piedra, ellos veían una veta de grietas. Abrieron pasos estrechos bajo casas, enterraron pólvora en ollas de barro, tendieron mechas tan delgadas como cabello trenzado. Un desayuno sonó a platos, y el mediodía a estampido. Un pilar se inclinó apenas, y eso bastó para convertir una calle entera en un embudo de miedo. Se olió a cal cocida, a madera calentada de golpe. Vidrios lloraron a esquirlas. El sol se picó en 1000 puntas. Donde hubo desfile, hubo tropiezo. En los pueblos, cuando el invasor se sentía cómodo, instalaba mesas, limpiaba botas, prendía cigarros largos y creía haber tomado la medida. Entonces, una puerta con cerrojo de forja pesada se abría apenas 1 centímetro y un ojo negro examinaba el movimiento. Un chirrido de bisagra vieja era en realidad la cola de una señal. Del tejado, una mano soltaba un saco de arena sobre un casco brillante. El golpe, sordo, bajaba a egos en un instante. Desde los balcones, mujeres con rebozo pasaban cartuchos en canastas de pan, y nadie lo notaba hasta que el pan sabía a pólvora. Un cura doblaba una esquina con sotana remendada. Debajo, llevaba mensajes cosidos en el forro. Por las noches, los pasos en el empedrado tenían ritmo. 2, pausa, 3, pausa, y ese metrónomo de calle angosta era orden, no caos. Las paredes guardaban respiraciones, la ciudad se volvía cuerpo. El invasor dejó de ver calles, empezó a ver trampas. México le enseñó a temer a las ventanas. Tacámbaro fue un espejo roto para un contingente extranjero que venía con banda marcial y orgullo importado. Llegaron con pasos de desfile a una plaza blanca, cuidada, y encontraron silencio. Silencio demasiado limpio. La tropa se dispersó con confianza para registrar puertas. Los zapatos sonaron a madera barnizada. De pronto, detrás de una celosía, un tiro corto y seco abrió el baile. En el corredor ancho, las macetas vibraron como dientes de barro. La gente no gritó, sostuvo el aire.
Un comandante europeo intentó alinear su columna. La calle se angostó sola, como si la hubieran apretado manos invisibles. Una esquina vomitó fuego, y la otra respondió con eco. Los mexicanos bajaron desde azoteas con la punta de los pies, cuchillos en el cinturón, ojos clavados en el centro de los ojos ajenos. Hubo un momento de manos alzadas, pero no fueron súplicas, fueron señales para cerrar la pinza. La plaza olió a pólvora húmeda, a pan tostado, a cuero raspado. Los extranjeros pidieron una tregua que sonó a jadeo. Aprendieron que ese terreno no se regala. La carretera que creían suya se volvió la lección más dura. Camarón no fue postal de heroísmo elegante. Fue una caja de resonancia donde el calor se pegó a los pulmones como tela mojada. Una columna extranjera cargada de correspondencia y orgullo avanzó entre huertas y cercas, confiada. Del lado mexicano, jinetes morenos cortaron el camino con polvo en las pestañas. En vez de atacar a gritos, cercaron la sed. La acequia se cerró con piedras. La noria quedó muda. El sol se paró arriba como yunque. Hubo tiros, sí, pero el arma más grande fue el día inmóvil. Cuando el enemigo se encerró en una hacienda con paredes gruesas, los mexicanos no chocaron contra el muro. Pusieron fuego al pasto y humo en las troneras. El aire se volvió cuchillo de calor. Se oyeron golpes en puertas de roble, como corazones apretados. Cuando por fin salieron, no fue por gallardía, fue por falta de agua. México entregó cantimploras, sí, pero dejó claro de quién era la vereda. En los valles, cuando el invasor trató de asegurar vías con fuertes medidos por regla, la respuesta fue el zigzag maestro de jinetes que conocían cada nopalcito por nombre. Desaparecían detrás de una loma y aparecían en otra, como sombras con espuelas. Un destacamento europeo apostado junto a un puente de piedra sentía seguridad porque el arco era firme. De madrugada, con frío de hueso, comenzaron a oír golpes sordinos en la base. No eran martillos con rabia, eran manos con paciencia, apuntalando el derrumbe. Cuando un cañón extranjero quiso cruzar, la piedra sana de ayer se convirtió en guijarros. El cañón quedó panza arriba, inútil, y los jinetes mexicanos, desde lejos, levantaron polvo para confundir la cifra de su número. Un bugle intentó llamar a la orden. Respondió un silbido seco. La retirada dejó marcas de herraduras desordenadas en el barro blando. Esa línea de huellas parecía una firma. Puebla, orgullosa de su primera defensa, se convirtió en escuela de resistencia larga. Las paredes, marcadas por impactos, olían a cal nueva y recuerdo. El invasor regresó envuelto en planes, trincheras y hambre ajena. Rodearon la ciudad, midieron distancias, contaron raciones. Adentro, el pan se volvió delgado como papel, el agua vino a cuentagotas, y la pólvora se repartió en frascos pequeños, y sin embargo, las manos no bajaron. Cada bombazo europeo dejaba un polvo que crujía en los dientes. Cada noche se escuchaba, por debajo del retumbar de cañones, un trabajo más pequeño: mover piedras, abrir troneras, coser banderas con pedazos de sábanas. «Que vean que seguimos», decía una mujer, estirando la tela con los nudillos blancos. Cuando la ciudad tuvo que ceder por hambre, el invasor esperó una fractura. Lo que recibió fue una marcha dura, vuelta hacia otra colina, y el compromiso de seguir. La dignidad no pidió permiso. A la elegancia extranjera se le pegó un olor a humo que no se quitó. Ya no hablaban de desfiles, hablaban de desgaste. En la sierra, la lluvia golpeaba como tachuelas, y las barrancas eran dientes. Una columna francesa avanzó con capas de paño grueso y carpas como casas. Los guías locales, mal pagados, se perdieron detrás de una niebla que solo los mexicanos sabían leer. Siguieron señales que no comprendían.
un huizache con ramas partidas, un camino afirmado a piedra, un arroyo que sonaba a tambores. Cuando creyeron tener altura, una descarga les llegó desde abajo. «Aquí arriba», gritaron, y el eco respondió en todas direcciones. Era mentira. No había arriba ni abajo. Había terreno que se doblaba. Los rifles viejos, con culatas remendadas, respondieron con verdad de madera que ya había derribado venados y soldados. El cuero de las cartucheras se empapó, soltó olor a animal mojado. Los europeos empezaron a hablar bajito, a llamar a sus encendedores por nombre, a buscar el borde de la vereda con botas que temblaban. Un machete cortó lianas sin hacer ruido. La selva de espinas se pegó a los uniformes como si supiera. Bajaron el tono de la voz hasta casi rezar. Del otro lado de la República, en llanos donde el polvo sube en remolinos, la guerra fue de velocidad. Chinacos con sillas de cuero viejo, mantas al viento y mirada de horizonte, escogían sus encuentros. «Ni un metro gratis», decía uno, ajustándose el rebozo al cuello. Hacían amagos, arrancaban, frenaban, y el enemigo, con escoltas en línea recta, no sabía cómo abrazar esa curva. Un pelotón francés, cansado de perseguir sombras, se adentró en un potrero con tallos altos. No sabía que bajo el pasto hay ladridos de tierra. Al primer disparo, los caballos se pusieron de manos. Al segundo, los jinetes mexicanos ya estaban detrás, cortando cinchas, jalando reatas, desmontando sin permiso. Los extranjeros vieron cielos al revés por primera vez. El sudor de los caballos olió a hierro caliente. Cuando quisieron formar, ya no había frente. Solo polvo que se alejaba con una risa, seria y sin sonido. En los pueblos ribereños, la guerra fue de agua lenta. Barcas con toldos de lona se deslizaban por ríos cafés, arrastrando munición en silencio. En la orilla, mujeres con faldas largas lavaban ropa y escondían bajo las telas paquetes envueltos en cera. Un destacamento enemigo movía sus botas por la grava, incrédulo de tanto silencio. Cuando se agacharon a beber, alguien abrió la compuerta de un pequeño canal y la corriente cambió de humor. El nivel creció apenas, lo suficiente para arrastrar a una mula y enturbiar los ojos de quienes no sabían nadar en ese color. Desde un jacal de cañas, 2 tiros calculados golpearon remos, no hombres. Las barcas enemigas quedaron cruzadas y el río, que había sido espejo, se volvió cuerda. Los mexicanos cruzaron en 3 braceadas, dejando apenas huellas de agua. En la otra orilla, un machete se clavó en un tronco a modo de advertencia. Nadie recogió el machete. No hacía falta repetirlo. Hay una escena repetida que el viento contó de boca en boca. Una tropa europea entrando a un pueblo con acento de propietario y saliendo con paso apretado, mirando hacia atrás cada 10 pasos. La primera vez, miraron los balcones con curiosidad. Tocaron las campanas con dedos de turista. Acariciaron paredes con limosna. La última vez, esos mismos balcones les parecieron bocas, las campanas latidos, las paredes piel. ¿Qué ocurrió en medio? Un sonido seco de cerrojo, un olor a aceite quemado en la cocina, manos que hicieron agujeros en puertas para ver sin ser vistos. Cuando un coronel extranjero gritó, «¡Orden!», la palabra rebotó en piedras viejas que habían escuchado hordas y proclamas y no se movieron. La calle olía a pólvora y sábanas recién lavadas. Un perro ladró a una sombra y obtuvo respuesta de fuego. México no gritó su victoria, la sostuvo con dientes apretados. Dentro de una iglesia convertida en improvised hospital, el piso estaba marcado por botas, sangre seca en tono oscuro y cera de velas. Los invasores escucharon oraciones que no entendieron. Creyeron que eran rezos de miedo, y eran juramentos. Un joven con la camisa abierta, respiración corta, apretó una cruz hecha de clavos y madera de cajón, y dijo sin voz,
que no pasen. Al lado, una anciana con manos de panadera cubrió una herida con algodón arrancado de un colchón. Afuera, el grupo de protección dejó de mirar el reloj. Empezó a mirar el cielo para saberse parte de un ciclo que no obedece a relojes importados. Cuando el enemigo trató de asaltar el atrio, pensó encontrar almas cortadas. Encontró piedras bien puestas, escalones engrasados para que resbalaran, y trapos húmedos en manos que apagaban mechas de granadas con una calma que les congeló la espalda. El bronce de la campana vibró a rabia contenida. Las estampitas del altar volaron como hojas de otoño. Nadie soltó la bandera. El tiempo dijo que la invasión había traído un emperador prestado, corona de cartón duro con brillo y la promesa de un país cuadrado. Eso creyeron. De este lado, la república no se agotó, aunque a veces caminó con los pies descalzos sobre piedras. Un día, el emperador entró a Querétaro con esperanza de orden firme. Le pusieron mesas, le dieron salones, le hablaron de lealtades. La ciudad, sin embargo, le midió el pulso con las uñas. Esa madrugada, un círculo de hombres con sombrero apuntó el cerro como si fuera enemigo. Arriba, se levantaron trincheras con manos que sabían disponer piedras. La tierra húmeda olía a lluvia vieja. En los bordes de las calles, alfombras de paja cubrían trampas para derrumbar caballos. No nos toca coronas, nos toca suelo, dijo un viejo con machete. Las fogatas consumieron leña con chasquidos lentos. El enemigo preparó su reloj. Aquí prepararon su hambre. La ciudad se cerró como un puño. Las noches en el Cerro de las Campanas se sentían como metal frío en la lengua. Abajo, lámparas de aceite dejaban manchas naranjas en el aire. Arriba, hombres entumidos por el sereno limpiaban sus fusiles con trapos hechos de camisas viejas. El enemigo esperaba un boquete, una rendición, una escalera secretamente tendida. Lo que recibió fueron cerros que no dormían. Las balas, caras, se usaron como insultos precisos, no como lluvia. Un flautín europeo ensayó una melodía de salón. Le respondió el crujir de una rama bajo una bota mexicana. Los colmillos del cerro dejaron sin aire a los elegantes. Hubo traiciones, sí, como en todas las guerras. Hubo puertas que se abrieron por manos que temblaron. Pero el temblor no estaba del lado del suelo. Cuando el emperador quedó cercado, la ciudad no festejó. Apretó más la mandíbula. Se oyeron rezos bajos que sabían a tierra. Un soldado mexicano, antes de dormir, guardó su último cartucho como guardan una foto. El amanecer llegó con olor a metal y a decisión. La captura del emperador no fue grito, fue respiración larga. Lo llevaron entre un murmullo duro. Al cruzar una puerta de madera vieja, el olor del recinto, mezcla de humedad y historia, le pegó en la cara. No hubo escarnio, hubo mirada recta. El suelo de piedra fría dictó más que cualquier tribunal con alfombra. Afuera, las botas de los guardias raspaban como lijas el barro seco, marcando un compás que nadie había escrito y todos conocían. La noticia corrió por veredas y plazas en silencio tenso. La gente no celebró con risas, sino con el mismo gesto con el que se amarra un lazo, apretando y probando la firmeza. Francia, que había venido con guantes, empezó a buscar pañuelos. Una lluvia finita clavó agujas en los sombreros. En una cantina, un vaso de barro golpeó la mesa, corto, sin brindis. La campana mayor de un templo dio un solo golpe, como si contara más que horas. El país entero respiró entero por primera vez en años. El retiro extranjero fue un desfile al revés. Ya no había música clara, sino órdenes cuchicheadas. Las botas, antes lustradas, llevaban franjas de lodo que no cedían al cepillo. Los uniformes, que en la mañana parecían cuadros,
Ahora eran telas que no aguantaron el roce con espinas y piedras. Viandas con recetas refinadas se convertían en sopas tibias, tragadas con prisa. Caminaban y los veía la tierra. Hombres que aprendieron tarde. De vez en cuando, un oficial intentaba recuperar la vertical de su porte. El viento le doblaba el sombrero y una mujer con rebozo, cruzada de brazos, lo miraba pasar sin inclinar la cabeza. Un niño apuntó con el dedo y contó en voz baja, como quien enumera herramientas de vueltas. Los jinetes mexicanos siguieron a distancia, sin harapos de triunfo, con el peso del trabajo hecho. Un machete colgado en la albarda relucía de sudor y polvo. Nadie corrió detrás. No se persigue a quien ya se va derrotado. En los papeles de Europa, escribieron palabras largas para explicar por qué aquel país se les negó a la obediencia. Hablaron de clima, de montaña, de tenacidad, de errores propios. No dijeron que confundieron elegancia con fuerza. No anotaron el olor de la pólvora que se pega a la garganta cuando un campesino defiende su casa. No supieron poner en letras el sonido de un machete que corta paja la noche anterior a una emboscada. No entendieron que una bandera remendada con pedazos de sábanas sostiene más que los hilos finos de seda traída de lejos. Perdieron tiempo calculando desde arriba. La respuesta estaba a ras de suelo, donde el barro se sube a las botas y los planes se vuelven verdad o humo. En México, la dignidad no usa uniforme único. Usa manos que no sueltan, ojos que no bajan, suelos que recuerdan. Aquí aprendieron que ninguna entrada es gratis. Las historias se quedaron clavadas en las esquinas. Una puerta con marcas de bayoneta, una viga con manchas oscuras, un puente con una piedra menos. Los viejos las señalan con el bastón y no necesitan decir fechas. Dicen nombres de calles, nombres de cerros, nombres de hombres y mujeres que no salieron en retratos. Los niños juegan sobre el mismo empedrado y la pelota rebota donde rebotó una bala. La tarde cae y el olor a comal llega desde una cocina, mezclado con el recuerdo amargo que deja una mecha apagada. Alguien repasa un fusil viejo que ya no dispara, no por nostalgia, por respeto. En la pared, una bandera con remiendos cuelga como una promesa que no caduca. Cuando se habla de aquellos días, se baja la voz. No por miedo, por gravedad. Francia vino elegante. México la dejó barro, desorden y retirada, y ya no se rieron más. Suscríbete,